Karbilong ri bertakalang rapet doana rat pensmi aprang sinil hin pen kardon pajrik lo kardom pini karbilong ri berta kethan pon jebang nili thare jit kramsa non berta thepi langpon eksinang Karbilo Charlie song Dipo District Committee atum pen joint extended amai paman pon jia phan phrang kya mai kang ni Mahamai constituency mukok song LP school pathu aklamlong APSC Rachari atum pen vote ki hang amai kang ni pon Engdeng plike bra phokar bi employed association mahang athek ani bulong komaji aro atum pen ta London Karbi Nationalist Youth Council atum pen phereng kya mai kang ni pon non puthot birtang ton pen langpon eksinang ini pha engkor sirkep arni Karbilo Charlie song Samson Teron aru atum pen Dipo District Committee atum pen phereng kya mai kang ni pon Karbilo Charlie song atum jakong kachi pherang ponji lapen ki claim kedam la pon ji ki claim kedam pepe mi pon thu thek ji aphan non ke bang ji achiklu jang mini phai sirkep arni Dipo club asai hemlong joint extended amai pedo pon pu labang su amai long bansi Dipo District Committee along inut bahni pa pleng ponang ji ang hoi dolan lasi labang su joint extended amai lang si hiduan ang hoi pa pleng ponang ji ang hoi sami pa pleng pon et pu pusi Karbilo Charlie song Dipo District Committee akon chun bang tuna singrong pipen pa chini pon uthot labang so Dipo District Committee aja kong che parang puje phan lapeng labang so aja kong che parang pen angkur ka che sak kling je man si uthot ke bang ji langarni mate April achiklo date 9 along bangke nilitum John extended halaswarni pedupon po halaswarni bangke nilitum break jam along repen break jam adim pen labang so adim along ki claim kidam bangke inut ver aja kong pen bangke ko ans ke ledam ning ma ledam uni de je posi isi teamwork pen dong si claim lo polutang te ko suang dengan si ke ledam ning ma ledam bunji pu nilitum matha pon pen si non ki bang jilangarni bangke John extended nilitum dengpon po 9 arni April Dipo club long sini tum video kon po hala bang suarni nilitum Dipo District Committee ben pachit pitir pipon bang harui si bang sosial mu duji se hala suarni bangke nilitum angkur aphelong mate jakong bang langsung sisi cikerang pon Dipo District Committee ben lapen bangke hala suarni Dipo District Committee long la isi hini awikem mate post dola hala suarni bang katok kawipen nilitum felapon po bini bangke nilitum resolution la suarni sitame deng polo lapen hala bang suarni bangke nilitum central committee pen stami nang chetong dundui lapen district wise pen stami prek jam district pen Bukajan district pen chenglok Buklia district committee pen chenglok Hamben district committee pen chenglok Kajironga district committee pen chenglok lapen haladak Sunipur district long anda nilitum do Sunipur district pen an stami nilitum long chetong duji hala suarni bang nilitum bang harus sosial armu bang duji kasi ini la bang so media true pen bang kapit sini kono bangke lakuan pen non Lok Sabha khili galong APSLC candidate jaika thara phansami ke pahai dun vekji pusi APSLC Rachari atum along klembang phubang phetum sa dodi sang sipir pen rong rubolong mai ini pon bomlo lason si kedam tang thari ni pha inkorener kep ani sami APSLC lamjai serpu angtong tigathar lapen ki Havarkhet LSC APSLC a committee a konchun bang Ruby Singh Miliga tumpen Mahama constituency ki parlopon angkang den arong pen kahilu kilometer inkore si Mukaksong LP School pathu aklamlong APSLC a candidate jaika thara phan vote ki hang pi amai paman pong Pini karbi itu depan bodoh pekerja sekali parang bodoh si pahai buat bodoh. Lasso kace parang kalau le dia nanti pasti pini PSLC asal tum ke hang kasar lang ada balu. Pini kece ke be parang tu karbi yang lo pan ke dukan ke la botar lis along. Amen kene thap tang tu han ke amen ke than khai ni. An ke lage aning jesi botar lis long amen han ke nahi kare de. Kaninji ke thebe kita alam ke लिए duk pilu hotar jes long le amen ka velu pulotan te long le philang ka el long le lu long le philang apota ka long le lu thik pula ka long le lu beha bepar ka lage thik pula ki de kalimati motor ke dek pen ke cheng lok ha chugang te la so sa do an khang ka ke long le lu gorenga ba sa takuri ka ke long le lu Hang dalong itu, nasi amuk pia bangke, kupi lo, alam ke dalam bangke dak
ke nang do dun long le lu ku la pinong ke muthe la ke ani je ke ni apa tha ani je ai ko lam chol lo Ili tum an wan ki kipi ka chi su tum ki pinang nilu kupima ke doan sami aprang skill ili karbi mate englong asu tum an le che bak pa prang lo nang lapa an le kipi ka chi su tuan PGPP le bangki ili tum ning hang lo lasi non ki bangji lok sabha kili ka hud bangki APHLC pen kar jabdun jai ka thara phan pa hai vek lo nang lapen jongsi APHLC jai ka thar jongsi haidun der le putang te kipi ka chi su tuman ki ang ton pen ma si voter list pen amen eng than pon etpo lapo an chot kadilang longle pata sami eng than pon etpo usi APHLC lamjai serpu ang tong tika thar pen lamjai pon Chelsea song karja masih dah hello kan dah thi pilam no ke mon si ja kong long le wang posita kang hon kalana ji ke lake pini kar biara la pen ing long ra phasi lake lana chot ko lake bang thai pan ke jim puta kali ke la plata kali no lake da kar biang long kacari nangi aron la hello nasi ni tum pini dak la long ni kahumri dam pen same ningarong lo BJP asong Kongres asong la pen ASDC asong pen bang chi u thai si da APHLC asong no che paham phang dum no pini sikai si ni long ji mene pure tum ke bang kali sita non ke bang jilang ar ni an APHLC asong no se jari lo puro tang te long ri long pat thir po la pen long ri long pat thir lo puro tang te jo pini kar bi ara la pen long ra tum ta mo eso isuta kereng ji awa sai da do po to war ni lang ta long po che tang ku pura so ning thi pen si bang no asila so akim mang la so akar i la so aning che the bang kan tum ta papleng thek vek ji pusi la kan tum hin beta rat pan ke che chak lo no se kong long bang no puro tang te Kedam tang 1979 aningkant theri ni pha encourage sirkep arni karbi employed associations pu mahang ma thek that pen aningkan wang stamil bang sum hang thek ani nang talon bon bang bom si peneng suri ne encourage pli theri ni pha encourage sirkep arni stami karbi employed association volongkom aji aru atumpen engdeng pli kep rapho karbi employed associations mahang thek ani talon pon karbi employed associations along klembang pu bang pikarli tang atum akar jong rengdok reng mi pen pe dodon lom energy aphan milur kai pachi chikim wajai mek deng pon lang per havar along pen kang tu yang deng an ang tani pa thudun pen karbing long phan nong bike wan pia tu masami karchu ajai mek deng pon karbi ari sui janga tum phan suvreng avar sai an parsta be bihar bipar anat ko son man sikip prang nun thek jima pusi kai ke bestami ke charap student thek jima si kai ki ma thi sigding lu pusi karbi employed associations amai phupen lam thila pa chini dun bolong koma ji pen rajesh ronghang karbi long rei berta karbi chokamara song mate karbi employee association amahang te karni ngdeng tikebra po ngdeng lo lasi nilitum da golong komajia ropenta talon lo mesen me etpen lasi frangsi nilitum la 8:30 malom lo nilituma lamang to data office nilitum hananga ja pon leaders cheboy tang atum hanitum chekimolo la that pen nilitum ene get together po isi ningkan sek pen adi la pini foundation dia ni nilitum ene la members doan lang phera nituma jonel landara ke doan korte inggir tum cipangrum sini tum get together dak sit betalong ane sancho dampuri pusi ni tum ke siklo la pen la so hal dak sini tum kini laro ke dak ili tuma habar long pen spora hin nong karbia khai phan nong nam ke me ke wan komola terang pi la pen rotna rong hang pi aphantan ni tum kar chui pusi chistik lo ঠিক sodak thak la nili tuma jurisdiction ang bong do karbi chokamar korte na horsing manta pini ar chuponi pusi ni tum mathalo son thak thak si ako dak karbi lameda mai kep tok bang sar khasing hanse phanta dr biren si borua anong e kelong pot alang li phanta ni tum karbia popen asabet pono ni tum kar chui phanse ni tum siklo la son dak thak si dak nilituma keya kompleks andar ke do karbia kolar long choklem jirpi catering group tu manta nilitum isi advertise lo mate alang litum mata ningirung pono phan nilitum asavet no la karbia po pen nitum kar chui pan sinitum ini asai long deng kondelo theri ni pha encourage sirkep arni karbi national youth council atum pen pherengkia mai kanipon mai pu ponbotiron pen kaning je pon atengki munir atum ke claim kedam ke chok chialong ke jong dun la perki pachini dun akenang sot jong dun de luputang te ke claim kedam ke chok chialong ke chikroi dun ason si na mandet pu
Pinpur da mi kedam tang 1986 aningkan ahut movement do pupen karbi hejan angbong made khai hejan angbong kachelang slet hutura sonsi nang chimandan lason si non karbing long tanamos council long kachari bom ke claim kedam ke chok che long ke jong duna tuma pansmi tangka pen ke bai ke ther ke hap kali petang ti hem kang sam made jel ke thapa size claim rong titi labuson si kedam tang ani samini ke jong duna joksi ni le pansmi jelang thap thondo karbing long tanamos council tum ke claim kedam ke chok che long pini le jong dun de le petang ti muki bang silang ani bangki ke jong dun dak ji busi mai pu pon botron pen frenge tinu ningje pon 1986 saningkan halabang so ningkan movement dul bupen karbi kheng bom kachelang selet karbi kheng bom hutur kachikam karbi kheng bom kachine kahulu lapuson da dulu halabang so amekang pram non puta karbi kheng bom miun elang mate amekang pram non puta param relai bon satame non le thot satame non ilitum thekdam long tuliram long hang ake hai kachari pon sarkar ahut non le thot satame lapuson tomon lang no si nang japon tanglu non ilitum ke theklong pon ateng pola tangti ilitum langdame non apor jongsi komane sarkar atum ke claim ke dam ke chokche puthak jongdun lo pola tangte halabang so bang phu aphan ke phone pen ke ther ke happen chenglok lamsam lam thu pen ke bai jongsi la lamsam lam thu la pen ke ther ke happen jongsi kroi khri pola tangte alang litum IT cell chotoi pak po halabang so bang phu aphan jumeme jununu kangton kang chila ancho takali si social media no alang litum personal letek lapuson ta dulu lapen lapon det arjuek helang botangte alang litum e kopi lo ki jut siang ding bang halabang so bang phu phan ke hem kang sam lapuson da bengchok iti da lapuson da dulu lapuson na por hot ni litum satame mate nili satame alang litum ki claim ke dam ki chok che lo ki jongdun na joine nili phan satame hem kang sam nang bengi choklo tuliram hang kachari pona sarkar labang so puthak rat tu ma chini lo nili tum satame thek thi lapen thek thi det lapen bihek che ke jakong oidet pusatame kai ke san me khe longri a pharmani ni tum da front line je dolo lapen ki chok che ki lele do sarkar tum do kok lotang ni tum da kai ke da ke jongdun verlo bon satame laki jongdun vera joine ke dam tang ningkan September 6 ahut forlem nong karbiarat tum sunglo upenil tum cherap dono halabang so kacherap do na joine niliphan satame tuliram nong hang kachari pona sarkar hem kang samang beng choklo hem kang samang beng chokat the bang la puhan lo niliphan na kapang samji phan salang litum ka bor ilo mate niliphan na ki ber sipji phan salang litum hem kang samlang beng na ko la pon chot kali niliphan sarkar ade deng alang litum na pasaran dar je phan si niliphan hem kang samlang beng nang kok lu busi nilipudam nang kok labang so lama putha tuliram long hang khai satame alang li official residence made CM bangalong satame download pinpura lo to pa jero beneficiaries tum pen aphi satame ko chitong namlo alang li phana than pa jermi pamelo je nili tome thangna ke chok chewe ki duk dat ke boy dat arat a farman kar jap pidu na joine si nili phan case nang pidet pusalang li phan pachini lo bon satame alang li ta aphi ningje thulo mate alang li ta chikobir lo chat mit lo nil tuma thenglo je ladak lo ke chok che ke mondol la tum dowek tangde alang li ningje dat aphi non por ko people alang li ke do joy ke ko people mondol la tum phan alang li hem kang sam an papa cho ha hedet ke ko people hem kang sam alang li tuan beng ha hedet ke ko people lo nili phan nang beng wong ke ta se alang li phan arjuna kokpu labang so a media hoi pen alang li karbi sentiment ave ma alang li karbi avi ave ma mate nili tong karbi kalidet ma ko people alang li lapuan kachine ka hulo do re ko people ke chok che phan nepne det ko people lo karbi ek he ya phalo ko chor karbi ek he atangka ko pan hok ya to atangka chupan hok yan ne phai hedet ke non apor rat long alang li action ke chapaklang ke nang sorlo non apor alang li ke lamklar ke chipinang ji apor ka lilo non apor alang li nani IT cell ka chotoi pen komane kalili kalang lang niliphan ka petlek ji apor ka lilo alang li jong si karbi khayang bong ka chinghon do lapen alang li kaning je ber radamai pilo 1986 movement ateng ge claim berang nilo karbi hijanang bong chapasung nilo chinghon seroi si donang popo alang li halabang so teng alam lapen akam non kapadam ni akenang sot dulu lapen rap han chipakalang nampo non alang ji kang hon karbiyang bom kang hon jin sodo patang de prab jin pen ladak long kachopang lim bek karbi khebeng kachopasung bek abang phan prab jin pandep nangpo lapen ladak long thang bak bidum han jel ki beng ajar ki beng thuman alang li ineng sai dunang pu pusing dili hin ben chuning ri kang tung no lapen jong si lapuan de aphian ta alang li thang nata asyang tong na we lapen la anda ta phianta alang li action en e polatang te kidam tang li son 1986 hot a movement son koson ma halabang so tum a leader satum nong no kidu ikok for kimolong la puson hak thak alang li satabe moki bang jilang for kimol satame isi nong no dokok ko karbi khege chu pasung bang pusi alang li phat rata tum mon phira punang kok lapen rat phan gali komane ham phang song la issue gali lake a hok alam kaning je tum han kebeng mate a hok pet alam kaning je ma keber sip suppress mate ari kang lok alam pinak lasin non apor ilitum
ningse je sarkar cerap sarkar atum kecok je butak pudunde aja je pelotang te monon phi komane ya bang fu sungdat lagdat satami ningi phophe doko sarkar tum claim kita muta ase chibi dun do pelotang de hala bang so bang fu satami sumpu moi hala bang so bang fu satami ka cerap abidet po ase ni tum hen pen gala pon belo ka chuning di bang ke radet satami non apol kang sai nangi apol pen tuliram lo hang satami puthot 1986 a movement na tengke langli inthundam le thot bang claim nangi luksi tum hen pen klar dak pen ka chuning Pini Karbi Long Riberta ban ke lan pan sikang ton pagilo do me thang me kardom